seorang muslim ketika dia diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan berbagai macam ujian ujian pada jasadnya ujian pada hartanya maka sikap yang pertama yang harus dia miliki dia meyakini bahwasanya Allah Subhanahu wa taala yang memberikan ujian tersebut tidak pernah berbuat zalim kepada hamba-Nya ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يطلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله قال الله تعالى في القران الكريم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشار الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلاله في النار اما با hadirin sidang jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala tidak ada manusia yang hidup di muka bumi ini pasti dan mesti akan diuji oleh Allah Subhanahu wa taala baik dia seorang muslim ataukah dia seorang kafir Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an Alif Lam Mim ahsabannas ai ay yakulu amanna la yuftanun kata Allah Subhanahu wa ta'ala apakah manusia mereka menyangka ketika mereka setelah beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala mereka tidak akan diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala pasti kata Allah Subhanahu wa ta'ala akan kami uji kalian sebagaimana Allah uji orang-orang sebelum kalian dan Allah Subhanahu wa ta'ala tidaklah menguji seorang hamba-Nya كتي الله سبحانه وتعالى إن من حبسكا دوسلوس حمبة النبي صلى الله عليه وسلم، pernah bersabda: ما يصيب المسلم من وصب ولا نصب ولا هم ولا حزن ولا غم ولا أذى حتى الشوكة التي يشاكها إلا كفر الله بها خطاياه. كتى النبي صلى الله عليه وسلم، تدى لسؤال مُسْلِمٍ ditimpa rasa capek, rasa letih, rasa panat rasa ke, ke, kegelisahan, kegundahan, rasa kesedihan, bahkan duri yang menusuknya kecuali semua itu kata Rasulullah SAW, sebagai penghapus dari dosanya. Dan Allah Subhanahu wa taala ketika menguji seorang hamba, Allah Subhanahu wa taala ingin bertemu dengan hamba tersebut dia menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala dia tidak memikul dosa sama sekali kata kata, kata nabi sallallahu alaihi wasallam ma yazalu al bala'u bil mu'min fi jasadih wa malih hatta yalqa Allah wa ma alayhi khati'ah kata nabi sallallahu alaihi wasallam senantiasa musibah silih berganti menimpa setiap seorang muslim pada jasadnya pada tubuhnya pada hartanya sampai dia bertemu kepada Allah Subhanahu wa taala dia tidak memikul dosa sama sekali dan Allah Subhanahu wa taala ketika menguji seorang hamba-Nya Allah Subhanahu wa taala menginginkan ujian tersebut agar dia terhindar dari siksa Allah Subhanahu wa taala pernah ada seorang wanita datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah udullahu lahu kata wanita ini dia membawa seorang bayi Wanita ini datang kepada Nabi SAW Wahai Rasulullah doakan Anak kecil yang aku bawa ini Kemudian kata para sahab Kata wanita ini Ya Rasulullah dafantu salasah Sesungguhnya aku telah ditinggal Tiga dari anak-anakku semuanya sudah meninggal Kemudian Nabi SAW Dafanti salasah Musta'ziman fi amriha Kata Nabi SAW Engkau telah kehilangan tiga orang anak Rawi yang merewetkan hadis ini Nabi SAW mengagumkan begitu besarnya musibah yang menimpa wanita ini. Kemudian wanita ini pun mengatakan, "Qalat na'am." Betul wahai Rasulullah. Kemudian Nabi SAW mengatakan, "Ihtadarti hidaran syadid minan nar." Kata Nabi SAW sesungguhnya engkau telah membuat perisai bagimu, perisai yang sangat kuat dari api neraka. Dan Allah Subhanahu wa taala ketika memberikan ujian kepada satu muslim Allah Subhanahu wa taala tidak menguji seorang hambanya sesuai dengan kemampuannya. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Yubtala ar-rajul ala hasbi dinihi." Sesungguhnya seseorang akan diuji oleh Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan kadar keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala. In kana fi dini salabatan zida fi bala'ihi. Jika agamanya kuat, imannya kuat kepada Allah, maka akan ditambah ujian tersebut. Wa inka nefidi ni kufifaan dan jika seandainya imannya lemah, agamanya lemah, maka Allah ringankan ujian terhadap hamba tersebut. Dan Allah subhanahu wa taala tidaklah berbuat zalim kepada hamba-nya. Wa maka nabiuka bizarlamil abid. Sesungguhnya Tuhanmu tidaklah pernah berbuat zalim kepada seorang hamba. Oleh kerana seorang Muslim ketika dia diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan berbagai macam ujian, ujian pada jasadnya, ujian pada hartanya, maka sikap yang pertama yang harus dia miliki, dia meyakini bahwasanya Allah Subhanahu wa taala yang memberikan ujian tersebut tidak pernah berbuat zalim kepada hamba-Nya. Dialah Zat yang memberikan ujian tersebut yang Maha Penyayang, yang lebih sayang kepada hamba-Nya daripada kasih sayang seorang ibu kepada anaknya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berkata kepada para sahabat ketika ada seorang wanita menjadi tawanan perang dan dia terpisahkan dengan bayinya kemudian wanita ini pun begitu gisahnya dia mencari bayinya kemudian dia menemukan bayinya bayi tersebut dipeluknya dirangkulnya begitu bahagianya melihat pemandangan demikian Nabi saw berkata kepada para sahabat kata Nabi saw atari hawaladha minan nar atari hawaladha fil nar kata Nabi saw mungkinkah wanita ini melemparkan anaknya ke api. Kata para sahabat, la ya Rasulullah tidak mungkin. Bagaimana ibu yang berpisah dari anaknya bisa tega melemparkan anaknya ke api? Kata Nabi saw. Wallahu arham min hadhihi bi waladihah demi Allah. Kata Nabi saw. Sesungguhnya Allah itu lebih sayang kepada hambanya daripada seorang wanita ini kepada anaknya. Oleh kerana itu, seorang Muslim harus memiliki keyakinan yang sangat luar biasa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika dia diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, dia meyakini Allah tidak berbuat zalim kepadanya. Sesungguhnya Allah bermuamalah kepada dia sesuai dengan ilmunya. Kenapa si fulan Allah kasih rezeki yang banyak? Kenapa si fulan Allah sempitkan rezekinya? Kenapa si fulan mendapatkan kenikmatan yang begitu banyak? Kenapa si fulan jasadnya sehat? Kenapa si fulan ditimpa berbagai macam penyakit? Ketahuilah, semua itu Allah bermuamalah dengan hikmahnya. Karena Allah tahu mana yang lebih pantas bagi kita. Oleh kerana itulah Allah Subhanahu wa taala menguji kita sesuai dengan kadar keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita melihat ujian yang ada di muka bumi ini berdasarkan Al-Quran dan hadis-hadis Nabi SAW maka ujian di muka bumi ini tidak terlepas dari dua hal pertama ada ujian tersebut yang berkaitan dengan kenikmatan yang Allah berikan kepada kita berupa kenikmatan harta kenikmatan memiliki keluarga kenikmatan diberikan kesehatan kadang-kadang ada manusia diuji oleh Allah Subhanahu wa taala diambil kenikmatan ini diambil kesehatannya diambil anaknya diambil istrinya diambil suaminya diambil hartanya oleh Allah Subhanahu wa taala pasti ada di antara kaum muslimin diuji oleh Allah dengan ujian semacam ini karena Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an wala nabluwannakum bi syai'im minal khaufi wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat wa sabirin kata Allah Subhanahu wa taala sungguh akan kami uji sebahagian kalian dari rasa ketakutan, dari rasa kelaparan, dari kekurangan harta, kekurangan jiwa dan kekurangan buah-buahan. Wa basyir sabirin dan beritakanlah kita Allah Kau bergembira kepada orang-orang yang bersabar. Kaum muslimin sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita diuji oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ujian semacam ini, ia ya, diambil kenikmatan semacam ini apa sikap kita apa yang harus kita perbuat di hadapan Allah Subhanahu wa taala maka hal yang pertama yang kita lakukan ketika seseorang diuji dengan ujian semacam ini selain dia bersabar dia berzikir dan memuji Allah Subhanahu wa taala kalau kita melihat cerita para nabi-nabi sallallahu alaihi wasallam seperti itulah mereka menghadapi ujian ketika mereka diuji dengan ujian semacam ini Nabi Ayyub AS diuji dengan puluhan tahun berbagai macam penyakit Ya. Dan Nabi Ayub malu kepada Allah Subhanahu Wa Taala mengangkat tangannya. Beliau diuji dengan diambil anaknya, diambil keluarganya, diambil hartanya, bahkan tubuh beliau ditimpa berbagai macam penyakit. Sehingga puluhan tahun beliau malu kepada Allah Subhanahu Wa Taala sampai-sampai Nabi Ayub berkata, Wa Ayub ba'idna rabbahu anni yadur wa anta arhamur rahimin. Dan kata Allah, ingatlah hamba kami Ayub, Nabi Ayub alaihissalam. Itnada rabbahu. Ketika dia bermunajat kepada Allah, anni masaniyad dur. Wahai Tuhanku, sesungguhnya aku ditimpa berbagai macam musibah. Wa anta arhamur rahimin. Ungkapan yang luar biasa, ya Allah, sedangkan engkau adalah zat yang maha pemurah dari semua pemurah. Engkau adalah zat maha penyayang dari semua penyayang. Kemudian apa yang Allah katakan? Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur wa atainahu ahla wa mislahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil abidin. Kata Allah Subhanahu wa taala, maka akan kami kabulkan. Kami kabulkan doa Ayub alaihi salam dan kami hilangkan berbagai macam musibah yang menimpanya dan kami kembalikan keluarganya, anaknya, istrinya bahkan berlipat-lipat rahmatan min indina rahmat dari sisi kami dan peringatan bagi hamba-hamba kami yang bertakwa dan kalaulah kita melihat pada kehidupan para sahabat Nabi SAW mereka ketika ditimpa ujian mereka bersabar dan memuji Allah Subhanahu wa taala Ummi Salamah radhiyallahu anha ketika beliau ditinggal oleh Abu Salamah Ummi Salamah berkata dalam hati beliau man khair Abi Salama. Siapa yang terbaik daripada Abi Salama? Tidak ada. Kerana dalam pikiran Ummi Salama, Abu Salama adalah role model suami yang ideal yang luar biasa. Orang yang pertama kali berhijrah bersama Nabi sallallahu orang yang pertama kali berhijrah di kalangan kaum muslimin. Kata beliau tidak ada orang yang terbaik melebihi Abu Salama. Tetapi Ummi Salama ingat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma muslim" min musibatin Tidaklah seorang Muslim ditimpa musibah kemudian dia mengatakan Inna Lillahi wa Inna Ilaihi Rajeun. Kemudian dia mengatakan Allahumma jurni fi musibati wa akhlif li minha. Ya Allah, berikanlah ganjaran terhadap musibahku dan gantikanlah ganti yang lebih baik. Umi Salamah yakin betul dengan perkataan Nabi sallam. Kata Umi Salamah, ketika suami saya meninggal, pada dalam hati kecil saya tidak ada laki-laki yang lebih baik daripada Umi daripada Abu Salamah. Kemudian saya ingat perkataan Nabi SAW, maka saya pun berdoa dengan doa semacam ini. Subhanallah, Allah gantikan yang lebih baik. Datanglah Hatib Abi Balta'ah, melamarkan Ummi Salamah menjadi istri Nabi SAW. Kau muslimin, sudah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Makanya, Allah Subhanahu Wa Taala dalam sebuah hadis kudsi, berkata kepada maraikat, Kata, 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 kata Nabi Sallam, jika mati anak seorang hamba, Kemudian Allah berkata kepada para malaikat, "Hal qabattum walad abdi?" Kata Allah Subhanahu wa taala, "Wahai para malaikat, apakah kalian telah mencabut nyawa anak hamba-Ku?" Kata malaikat, "Na'am." "Ya wahai Allah, kami cabut nyawa hamba anakmu mu Kemudian Allah bertanya lagi, "Hal qabattum samarat fu'adi?" Apakah kalian telah mencabut buah hatinya? Kau muslimin, orang kehilangan anak itu tidak gampang ya. Apalagi itu anak satu-satunya, buah hatinya, pelipur dia, dicabut nyawanya oleh para malaikat. Kata Allah hal qabattum samra Apakah kalian telah mencabut buah hatinya? Kata para malaikat, ya wahai Allah. Kemudian Allah bertanya lagi, "Madza qala abdi?" Apa yang dikatakan oleh hambaku ini? Ketika nyawa anaknya dicabut di hadapannya. Kemudian kata para malaikat, "Hamidaka wastarja'ak." Sesungguhnya hambamu ini memujimu dan meminta ampun kepadamu. Dia mengatakan Inna Lillahi wa Inna Ilaihi Rajeun. Kemudian kata Allah Ubnu li Abdi Baitan fil Jannah semuhu Baitul Ham. Kata Allah Subhanahu Wa Taala bangunkan bagi hambaku ini rumah di surga dan namakan rumah tersebut rumah pujian. Puji Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita diuji oleh Allah, dengan model kenikmatan yang diambil dari kita walaupun hadis ini diperselisihkan di kalangan para ulama tentang kesahihan dan kelemahannya tetapi ahlul ilm mengatakan bahwasanya seseorang ketika diuji oleh Allah dengan diambil kenikmatannya maka pujilah Allah Subhanahu wa taala insyaallah Allah gantikan dengan pujian dengan ganti yang lebih baik aku qulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa wa sairil muslimin min kulli dzam fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Hadirin سيد Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Model ujian yang kedua. kalau kita melihat ujian Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-Nya. Model ujian kedua ini adalah model ujian yang sangat berat, lebih berat daripada pertama. Seseorang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala agamanya. Seseorang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala imannya. Bisa jadi dia dulunya orang yang istiqamah menjadi orang yang bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bisa jadi dia diuji oleh Allah dengan istrinya yang dulunya istrinya yang taat kepada Allah menjadi istri yang bermaksiat. Bisa jadi dia diuji oleh Allah dengan anak kesayangannya yang dulunya dia mengharapkan anaknya menjadi anak yang taat yang senantiasa mendoakan kebadaannya ternyata ya anaknya menjadi anak yang durhaka menjadi orang anak yang jauh dari ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ujian kedua ini ujian yang sangat berat ya. Dan apa yang harus dilakukan seorang muslim? Ketika ujian ini menimpa pada agamanya, Nabi saw. mengajarkan kepada kita, kalau kita diuji oleh Allah dengan ujian yang sifatnya berbentuk agama, maka mintalah kepada Allah subhanahu wa taala sering-sering minta kepada Allah subhanahu wa taala hidayah, petunjuk kepada Allah subhanahu wa taala. Rasulullah saw. sering beliau mengatakan, Allahumma inni as'aluk al-huda wa al-tuqa wal al wa al Ya Allah, aku meminta kepadamu hidayah. Rasulullah SAW, orang yang dijamin masuk surga. Orang yang dijamin oleh Allah Subhanahu SWT tidak tersesat. Orang yang tidak tergerincir dalam kesalahan. Sering beliau meminta hidayah kepada Allah, kepada Allah Subhanahu SWT. Makanya, Ummi Salamah sering mendengar Nabi SAW mengatakan, Ya mukallib al-qulub, sabbir qalbi ala dini. Wahai Tuhan yang memutar balikan hati tetapkanlah hatiku pada agamamu. Kemudian kata Ummi Salam, Ya Rasulullah, Ma sara du'aik. Sesungguhnya aku sering mendengar, engkau menyebutkan doa ini. Apa gerangan? Apa sebabnya? Engkau sering berdoa dengan doa semacam ini. Kemudian kata Nabi Sallam, Ya Ummi Salamah, inna qalba ibn Adam Baina isba'ini min asabi ar-Rahman, yuqallibuha man yasha' insya'a aqam, wa insya'a adhaq. Kata Nabi Sallam, Wahai Ummi Salamah, sesungguhnya hati manusia berada pada jari jemari Allah Subhanahu wa taala. Jika Allah Subhanahu wa taala ingin menghendaki hati tersebut istiqamah, maka orang tersebut akan istiqamah. Tetapi jika Allah Subhanahu wa taala menghendaki hati orang tersebut tergelincir, maka dia akan tergelincir. Makanya mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala hidayah, petunjuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan jika seandainya ujian agama tersebut tidak menimpa Anda, tetapi menimpa anak anda, menimpa orang yang anda cintai, orang tua anda, ayah anda, ibu anda, maka sering-seringlah memintalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala hidayah dan perbanyaklah ketaatan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Said Ibn Musayyib pernah berkata kepada anaknya, beliau mengatakan, ya bunyia, inna majidus salah min ajlik, wahai anakku. Sesungguhnya bapakmu ini, memperbanyak perkara ibadah salat sunnahnya. Aku berharap dengan salatku Allah Subhanahu wa taala menjagamu, menuntunmu, membimbingmu. Dan Allah Subhanahu wa taala memberikan banyak solusi. Jika seorang ayah, seorang ibu, seorang tua gagal dalam mendidik anaknya, gagal dalam memberikan petunjuk kepada anaknya, maka janganlah dia berputus asa kepada Allah Subhanahu wa taala tingkatkanlah imannya, ketakwaan dia, ibadah dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Niscaya ketakwaan seorang muslim, ketakwaan seorang ayah, ketakwaan seorang ibu bermanfaat bagi anaknya. Dan ini Allah jelaskan di dalam Al-Qur'an. Allah berfirman dalam surah At-Tur, kata Allah, "Walladzina aman wa tabatuhum dzurriyyatuhum biiman, alhaqna bihim Kata Allah Subhanahu wa taala, dan adapun orang-orang yang beriman dan diikuti oleh anak keturunan mereka yang beriman pula kepada Allah. Imam Ibn Kathir menafsirkan ayat ini kata beliau, walaupun seorang anak tersebut jauh dia dari ketaatan kepada Allah, walaupun sang anak tersebut imannya berbeda jauh dengan iman bapaknya, tetapi ketika dia mati dalam keadaan beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka Allah kumpulkan dia bersama orang tuanya di surga. Allah kumpulkan dia bersama orang tuanya di surga akibat ketakwaan ayahnya. Akibat ketakwaan ibunya kerana ketakwaan seorang muslim bermanfaat bagi keluarga terdekatnya. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma gfir muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar qim as-salah terima kasih jazakumullahu khairan barakallahu fikum video ini dibuat atas partisipasi dari donasi anda Semoga menjadi amal jariah bagi anda semuanya.